lamsogo jotono hai antini video ketalo hingke tini video hingke bahaingnai neong musiwi dongkana lamsogo hai antini video ketalo tabok hingke beng thangro photo bujak laigra phongai tabok 7ta baji tong do 8ta bajani 7ta 40 baji tong hingke photo bunjara boro bangno aske line ta ro bufang kaisa hingke bai no photo bulaigra bai photo bujang ke ba hingke photo busnai jam hingke thanglaigra tini hingke ang borok boni rok to saya khok koboi na totoini tini samung nai ta hingke ang ni apron simi phaijak buskang usi buskang lo thangli ya phajde oro busak na oro bude tabok hingke yang photo rok boi phaibai sa nongmani nai tonglaibo maimi sungnai rok to phaibai ako baksa hai kisa misa phaibai jakta hingke sa nonglaigra tabok thokni totoni batang moi rok boni phaibai tei tongna kha pa sili ya tomaro ong tongkha yang kemai merok sentuh mai ha mai sa jang nai rok yang rogo ke yang kemai misung tong bai ga mai khlai roi tong hata bong ke to toino boje thoksak marok no charoi tongo ke omsuk jora teng sinai tini ke paine ang bo thang sinai haide ke tangung bono mai rok sarai tong ini kami tahu bagaimana cara boni yang ke mai rok sai tong bal ha ge sang to sai be ja yang te ten masarai tong ta ge bai sai tong bai borokong ma tabuk ke noko phirok laite oro lai pada rok pai lai mani kabra bazaro ge tini blog om suk jorang lai snai te kaisa blog o mala lai snai jotono hambai।